studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djoweps 29 di februari, ami ta Ivo Yanes. I ami ta Jenny Dirks, nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Aruba y Union Europeo a firma un akuerdo pa un suma di 14.2 miyon euro pa asina por finalisá e proyekto di e-government. Ademas, DOW ta indiká ku tin un demanda pa asfaltá kaminda, pero promé mester wak sinku kriteria i ta disidí kua kaminda tin mas prioridat pa asfaltá. Tambe, weganan interinsular ta kla pa kuminsá na Aruba. Entre otro delegashon di otro islanan a kuminsá yega i ta kla pa partisipá. I den internashonal, Miss Universo 2023 ta lamentá ku ainda e no por a haya oportunidat pa bishitá su pais Nicaragua debí na e krísis sosiopolítiko na e pais. Nos ta kuminsá mesun ku e promé informe. Aruba a firma un akuerdo finansiero ku Union Europeo kaminda lo risibí 14.2 mion euro pa proyektonan di digitalisashon. Prome Minister di Aruba, Evelyn Wever-Croes, komo presidente di OCTA, ta splika kon e reunionnan a bai i kiko tur loke a logra pa kada pais ku ta afiliá na OCTA. Awe na Brussel nos a atende e forum na European Commission. European Commission ta e komishon di Union Europeo ku ta tuma desishonnan riba fondonan ku ta wòrdu aloká pa por ehèmpel Aruba. I awe tawata tin mi tabatin e oportunidat komo e presidente nobo di OCTA pa hiba palabra den nòmber di tur 13 pais ku ta pertenesé na e asosiashon di OCTA. E tawata ta un bon reunion, nos a reuni ku e European Commissioner, ku nos a trese padilanti kiko ta e deseonan ku nos kada un tin i a base di esei nos a logra tambe ku awe nos a firma un akuerdo ku e aña akinan, aña nos dilanti, ta aloká 15 miyon euro pa tur 13 miembro di OCTA, tur 13 OCT, manera nos ta yama nan. Esaki ta aloká pa Aruba pues 1.5 miyon euro. Meskos ku kada un di e islanan, e paisnan aki. I den e siguiente tempu nos dilanti, simannan nos dilanti, nos lo bai disidí kua ta e proyekto ku nos ta bai usa òf nos ta bai skohe pa por aloká e fondo aki di 1.5 mion pa kada un di e 13 òktanan òf OCTnan i huntu pues e ta bira 5 mion. Esei ta ta un momento hopi interesante awe ora di firma e dokumento aki. Awe ta un dia grandi tambe pasobra awe Minister Geoffrey Wever komo e ofisial pa Aruba outorisá pa firma a firma e akuerdo riba e-government. E-government ta e proyekto ku nos tin basta tempu trahando riba dje, ya di Gabinete Wever-Croes uno kaba huntu ku e tim di inovashon i e tim di Futura nos a traha riba un proyektdossier, riba un proyektplan, nos a entreg'é na Union Europeo i awe Nos a firma e akuerdo finansiero pa haya 14.2 mion euro pa e proyekto aki. E siguiente simannan nos dilanti lo finalisá e detayesnan kon nos lo haya esèn. Esèn lo wòrdu pagá souiso den transhnan. Dus nos tin ku entregá un proyekto, un subproyekto, un deelproject. Pa esei nos ta haya un parti di 14.2 mion euro. Nos ta ehekut'é. Ora esei ta kla nos ta apliká pa e siguiente, despues pa e siguiente. Ke mene esaki ta un proyekto ku sigur lo dura algun aña pa nos por logra digitalisá e prosesonan di gobièrnu. Nos lo identifiká kua ta e departamentonan ku tin ku haya prioridat pa ku esaki. Nos lo identifiká kiko ta e prosesonan ku tin ku haya prioridat i dentro di algun siman nos lo presentá na komunidat henter den un konferensia di prensa kon ful e plaka aki di e-government lo wòrdu dediká. Un punto hopi importante ta ku nos mester na Aruba un número, un number di identidat úniko. Awor aki nan tin ID, algun hende ta hasi uso di ID, otro ta hasi uso di persoonsnummer di belastingdienst, otro ta hasi uso di AZV-nummer, paspoort tin otro nummer, esei no ta no ta muchu funshonal, p'esei ta un di e promé kosnan ku nos mester bai disidí ta kua nos ta bai usa i despues tambe nos ta digitalisá e prosesonan di gobièrnu. Awe ta un dia hopi grandi, mi ta sinti mi hopi orguyoso komo arubiano i sigur komo prome minister di pais Aruba i mi ke gradisí tur esnan ku a yuda nos Pa yega asina leu ku awe Minister Geoffrey Wever por a firma e akuerdo finansiero pa 14.2 mion euro pa Aruba. I e ta kai no hustu na un bon momento, pasobra e ultimo proyekto ku Union Europeo a finansiá pa nos ta e Fakultat Nobo di Sistem, di kual e edifisio nobo pa e fakultat aki ta kedando kla na mei di e aña aki. Esaki ta e Maria Convent banda di Misa di Playa, ku tabata bandoná pa hopi tempu, awor aki nan ta birando un joya di un proyekto parti di Universidat di Aruba pa e Fakultat di Sistem. E proyekto aki ta kedando kla na mei i ora nos ta kuminsá ku e siguiente proyekto di Union Europeo. Komo presidente di OCTA mi kompromiso ta pa perkurá ku Aruba ta sigui bin na remarke di pa fondonan asina pa hasié mas fásil aun pa tur e diestres miembronan di OCTA por haya fondo di e forma aki. Pabien Aruba ku un dia hopi hopi eksitoso akinan na Brussel. Aktualmente tin un demanda grandi pa asfaltá e kayanan den barionan i kaminda prinsipal. Marlon Cruz di DOW a komentá ku tin sinku kriteria ku ta midi kua kaya mester asfaltá promé i e tòp bintinan ku ta bin na remarke. Ademas el a agregá ku despues di vários evaluashon a disidí pa kuminsá pa asfaltá e kaya na Young Fellow i el a komentá ku e proyekto aki ta den planifikashon. Marlon Cruz ta elaborá. Nos tin sinku kriterio sera kuné. Uno ta e funshon di karetera den e ret total, dos e uso, tres e estado di mantenshon, kuater ta kuantu kas tin na djele i sinku ta e ansieniteit, kon bieu e bario ta. Tur eseinan nos ta midi i nos ta hinka nan, nos ta evaluá, hasi opnames di e kareteranan, hinka nan den e spreadsheet i ta traha e promé. E top bintinan ku ta bini remarka pa nos por asfaltá. I nos ta presentá na minister i asina nos ta traha den e último añanan. I si e no kai den djele, pero ei ta sobra e no haya e skor sufisiente pa e yega nan. Nos a palabrá ku minister den transkurso di aña pasá ku awor ku nan ku RBC ta bai, nos lo aloká un suma ku ta keda debe Di sinku miyon bo tin ku bai konta tambe ku bo tin ku pone kapasiteitsuitbreiding pa por realis'el na karetera ku nos ta drai i e sinku miyon ku nos ta hinka tur aña na karetera okinan. Por menshoná ku esaki ta riba planning, e ta berdaderamente e tin basta aña ku ta manda karta i despues basta evaluashon a pasa dor di djele i a tuma desishon ku ta bai asfaltá e kaminda for di Barkadera te ku na Youngfellow. I si mi ta hera e ta nos lo kuminsá e trabounan di preparashon den fin di aprel den aña aki i pa nos por hasi pone asfalt den promé siman di mei mi kisa. Ora nos bolbe tuma nota, pasobra City Inspector ta kla pa piki tur auto bieu rond di Aruba. I pa evita esaki pasa, City Inspector ta indica cu tur papel di e autonan bieu mester ta na ordo. Tur esaki i mas aki rato. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chel basilá bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon nonstop, boshi data mi no por stop. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imaginá. E wegi data ta dominá, buska di bo ban konektá. Mas data, mas data ku hybrid, mas data, mas data ku postpaid, mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. E ta pashon. E tin hopi emoshon, pero e tin su momentonan tambe di tristesa i doló. Pero e ta e deporte ku mas ta atraé e fanátiko pa sigui e deporte rei futbòl. P'esei mes, Liga Oro di AVB ta atraves di nos Isla TV, Kanal 23, bo kanal di deporte, presentá pa Lotto Cambiando Bida i Aeropuerto Internacional Reina Beatriz. Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios a las 6 y 30 nuestra premier. Tendremos nuestra repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. Bureau City Inspector ta haciendo un yamada na pueblo di Aruba, mirando cu comienso di luna di april, un campaña lo ta iniciando pa recoge auto bieu of resto di auto den area publico. Robbie Rossell, vocero di Bureau City Inspector, ta splica e tarea cu City Inspector tin den pikimento di auto bieu, como tambe e campaña cu ta tumando luga. Bureau City Inspector ta recoge auto bieu nan, cual ta e autorack na manera nan ta yama nan y na papiamento nos ta bisa e carcas di auto. Lo cual cu ta sobra di un auto, si ta para riba caminda publico of si e ta den un mondi, si abo como doño di auto aki ta desea pa Bureau City Inspector deshaci di auto, libremente bo ta yama nos riba 5829777, bo ta laga bo reclamo cu bo tin un auto bieu pa benta afo, nos ta tuma nota di esaki, pero señores, tene bon cuenta cu abo mester ta doño di auto. Nos no ta bay recoge auto nan cu no tin doño. Pasobra si abo no ta doño di auto, si bo yama mes, nos lo dirigi bo na cuerpo policial cu lo ta esun cu tin cu papia cu hendenan pa kita e auto for di dilanti di bo cas of riba caminda publico of si den cura di bisiña tin hopi auto bieu nan para, eseynan tur ta cay bay cuerpo policial. Solamente auto nan cu ta para riba caminda publico, cu ta auto nan cu ta sin nummerplaat, cu auto nan ta sin seguro, auto nan cu ta carpachi, manera nan ta bisa, of carcas di auto, eseynan Bureau City Inspector ta bay cuminsa recoge esakinan. Pero automaticamente mi ta bolbe trece enfasis, si abo como doño di auto, cu bo kier deshaci di auto, e por ta riba wiel, pero bo tin cu firma un verklaring, caminda cu bo ta declara cu bo ta entrega e auto pa destrui e auto. Robbie Rossell di Bureau City Inspector ta splica tambe cu tin algun caso di auto bieu cu mester wordo recogi, pero esaki lo cay den man di cuerpo policial. Si den caso cu papel nan y nummerplaat no ta den orde, pa cu e auto bieu nan aki, ta posibel pa ricibi un boete di OM. Señor Rossell ta sigui splica. Nos lo hinca esey den man di cuerpo policial sigur cu si nan tin luga pa warda e auto, nan lo bay cu e auto ora ey pa por yega na un solucion cu e doño di auto cu esey lo mester wordo destrui. Y tambe nos kier recorda cada un di e personanan cu ta mirando den momento aki cu tene cuenta. Si bo auto ta segura, e tin nummerplaat, y e tin tur su papel na orde, pero e mester ta cuadra cu number di motor. Si no te bay tin un boete stipula, caminda cu OM lo pone un prijs pa esaki, cu probablemente lo ta bay ta cuminsa for di 1000 florin bay ariba. Pa motibo bo ta haciendo algo contra ley di pone un nummerplaat cu no ta cuadra cu auto, ban pone un, por ehempel, bo ta pone un nummerplaat di un Suzuki ariba auto, siendo cu e auto ta un Kia. Tambe nos kier trece padilanti cu camindanan publico. Tin varios camindanan publico, manera den centro di Oranjestad, cu tin hopi autonan cu ta para riba acera, tin hopi mecaniconan ilegal ariba Aruba, cu ta pone autonan riba acera, riba klinkersnan, cu ta mancha esakinan cu azeta, esakinan, Bureau City Inspector lo bay duna un boete na e personanan aki. Tene cuenta cu esaki, conhuntamente cu cuerpo policial, Bureau City Inspector lo bay ta controlando, cuminsando prome di april, tur e situacion aki pa motibo cu sushando. Tereno di gobièrnu tambe lo bai tin butnan mas haltu ku lokual te mil florin. Nan ta den deliberashon kiko e butnan aki lo bai ta, ku esei no ta kompletamente kla. Esaki ta algu eksklusivo ku nos ta duna bo persona ku nos no tin e preis ainda. E Lotto, e loteria di Aruba ta anuncia cu e jackpot di Mega Plus ta na 550 mil florin y pa djabièrnè awor cu e jackpot di jackpot di Mega Plus a keda den, bo tin e chance di gana 250 mil florin cu Mini Mega y cu dos florin mas bo tin chance di gana 300 mil florin extra cu Mega Plus pa asina tin e chance di gana un total di 550 mil florin cu Mega Plus. Mientrastanto e jackpot di Lotto 5 a keda aden y pa djasabra awo 2 di maart ta tin bo chance di gana 525 mil florin cu solamente 4 florin. Dus wapa bo liña ta na awa pa tur dos wega y corda cumpra e ticketnan trempan pa asina bo tambe ta den wega y gana cu Lotto e loteria di Aruba. Y aki rato, televidente, Fundacion opa ta preocupa pa nos adultonan mayor na Aruba, specialmente pa loke ta trata salud y cuido. Y tambe cuatro hoben di Arucoder Dojo a manda un code pa International Space Station. Keda cu nos, nos ta bek mesora. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, velorio, escogencia di caha of nos plan di pre-pago. Despedi di un ser keri no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. E konfrontashon Aruba versus US ta inevitabel. Te mihó 30 atletanan den taekwondo ta topa otro den dje sinku match riba e fighting mat i riba un solo anochi. Djasabra 2 di mart den sentro di bario Brazil, inisiando pa shete or di anochi, e mihónan di estado di Florida ta topa Aruba den diferente rango. Entrada ta sinku florin pa mucha, dje sinku florin pa adulto. Nos atletanan ta sali pa defendé loke ta di nos. Djasabra 2 di mart den sentro di bario Brazil pa shete or di anochi. Bin apoyá e mihónan den taekwondo! Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios a las 6:30 nuestra premier. Tendremos nuestra repetición a las 7:30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. Durante conferencia di prensa, Fundacion OPA a comparti algun preocupacion. Ivo Valdez di OPA a comenta cu tin un scarsedad di dokter di cas y specialista, como tambe scarsedad di casnan di cuido. Ademas, el a agrega cu tin mas o menos 25 mil adulto mayor y ainda no tin un representante den e Raad van Commissaris di AZV. Ivo Valdez ta elabora mas. Desde cu m'a bira president di opa, mi tabata trece dilanti cada bes e problema cu nos ta señala relaciona cu envehecimento na Aruba. Danki Dios cu toch nos a haya un minister di hende grandi, di oudere zaken, anto a organisa aña pasa 17 y 18 october un foro adulto mayor. Anto eyden nos por a trece nos, no, no nos so, pero diferente otro gremio a señala diferente puntonan cu mester haya atencion. Pero e e no ta bay lihe, mi por comprende esey pasobra tur cos ta costa placa. Y ainda a nos ta señala e problemanan cu ta relaciona cu e cuido di nos grandinan. Por ehempel. Te ainda tin un skarsedat grandi di dòkternan di kas i spesialista. Tambe tin un skarsedat grandi di kasnan di kuido. Ku hendenan kualifiká naturalmente, no? E lista di espera tantu pa spesialista ta haltu, ta ketu bai haltu. Nos a señalá tambe ku e dòkternan di kas no ta hasi bishita na kas. Nos ta yama nan dòkternan di kas, pero nan no ta bishitá kas. Anto esei ami ta kere ku mester hasi algu einan tambe, pasobra tin hopi hende grandi ku no ta mobil, nan no por move fásil i no ta tur tin e fasilidat pa haya un hende hiba nan dòkter. Nos tin mas o ménos 25 mil i algu adulto mayó, penshonado. I te ainda nos no tin un representashon den e Raad van Commissaris di AZB. Anto mi ta haya ku esei no ta hustu. Pakiko? Pasobra tur desishon ku e uitvoerend orgaan ta tuma a base di, por ehèmpel, di e ministerio, ta afektá e grandinan, sea direktamente òf indirektamente, pero e ta afektá e grandinan. I nèt e grandinan no tin nada di bisa. Te ainda nos no tin un ombudsman ni un kaminda pa bai. Anto nos ta ripará ku hopi di nos miembronan mes ku tin skol, bo no ta yega na, por ehèmpel, na tempu. Ora bo haya aanslag, trae aanslag asina ku bo ke sikiera un reunion ku hende nei, bo no ta yega fásil. Telefòn, bo no ta haya nan na telefòn. Mi no sa pakiko tin telefòn einan, pasobra lo ta pa uso personal, pero pueblo yama, nan no ta bo no ta haya atenshon manera mester ta. Si tin un grupo di persona polítiko ku ta kampañá bisa ku ta bai drecha situashon na Aruba, mi no ta bisa ku ta fásil, e ta un reto, pero kuminsá mustra nos ku berdaderamente nos ta riba e kaminda pa un mehoransa. Te ainda di 2017 ku m'a bira presidente mi ta wak ku hopi kos ta kedando meskos. Aru Coder Dojo ta un plataforma pa siña hóbennan traha kódigo, desaroyá website, apps, programá i wega riba kòmpiuter. Na 2021, Full Stack Vision Foundation a drenta den un akuerdo ku Biblioteka Nashonal Aruba pa habri un Coder Dojo. Awendia e dojo aki por enkontrá na Biblioteka Playa komo tambe na San Nicolas. Nos Telenotisia a entrevistá Bruce Harms i Tanya Cruz di Aru Coder Dojo pa elaborá un poko mas riba e okashon kaminda kuater hóben a logra manda un code pa e International Space Station. Dus awe ta un dia históriko, kuater muchanan, Ethan, Avasta, Ruward i Harshan, a manda code den Python pa e International Space Station. I na e International Space Station, sorry, nos tin un ku yama AstroPi, e ta un screen, un LED screen, i nan a engage. I awe nos a sertifikado, sorry, sertifikado di European Space Agency, kaminda el a pasa e programa i na unda i na ki ora. E proyekto aki ta un subproject di Coder Dojo. Nos ta Aru Coder Dojo, un di e dojosnan, un di e míles di dojo na mundu. I e ta un proyekto ku e Raspberry Pi Foundation ta, ja, nan ta inventá kos pa inspirá mucha. I nan a traha, dus Raspberry Pi huntu ku e European Space Agency a bin ku un proyekto pa muchanan por tin un konekshon via teknologia ku e International Space Station. Dus esei ta basta, ami ta hopi inspirante, ban bisa. Nan por kuminsá for di 7 kaba. Dus un di e personanan mas yòn ta tin 8 aña òf nan a partisipá den e proyekto aki. E bon notisia ta ku e proyekto aki awor el a sera aña pasá na mei 2023, pero nos ta akinan tambe awe pa laga sa ku nos ta bai hasi atrobe na tur e miembronan di Coder Dojo i tur e Code Clubs na Aruba. Pa kuminsá, Aru Coder Dojo akinan ta tur djamars, òf kada pasa un djamars, sorry, habri entre 3 or ku 4:30, esaki ta gratis, pa djis bin. Nos tin un open door policy, San Nicolas tin mesun storia. Tambe pa puntra bo skol, si tin un inisiativa di coding ku yama Code Club. Ku e proyekto ku nos tin, si e mucha ta ménos di 12 aña, e mester bin kompañá pa un mayor. Esei ta lokual ku Code Dojo na Inglatera, na Cambridge, esei ta un parti di nan rule, pakiko, pasobra esei ta safety pa muchanan. Nan mester den un environment ku ta ku ta protehá nan. I loke ku ta nos eksperensia ta hopi bunita pakiko pasobra bo ta haya mayornan ta join ku nan yunan pero bo ta haya te asta bo bisa oma i opas ta bin ku nan nietonan. Anto e preta tabatin ora ku e e muchanan tambe ta siña nan mayornan òf siña e e e oma kon pa hasi e proyektonan. Ke men bo ta haya un bonding i mihó bo tin nan kiden Mane bo sa, en bes di tin ariba kaya. Ke nos ta un un eigenlijk nos ta un famia ku ta nos ta kresiendo i e ta e ta un kos nobo ku pa Aruba anto den sierto parti e ta nobo. Nos tin kaba tres aña ta hasiendo esaki, e aña aki nos a kuminsá ougùstus binti binti un i mi ta kere ku mi ta hasi uso di e oportunidat di gradisí Astrid Britten ku ta e direktora di biblioteka from the heart Paso el a wak loke nos a bin kuné, el a el a bai di akuerdo kuné i el a permití nos di por a krese i yega unda nos ta awe, habriendo e porta pa nos. Ke men Astrid by this, you know, a big shout out, thank you very much, hopi hopi danki i danki na tur esnan ku ta kere den nos, ku a duna nos e oportunidat aki. Awe biniendo bek na Mission Zero e ta bai habri atrobe pa mas informashon. Bishita nos i nos tin ku Aplaudí e kuater muchanan Avasta, Ruward, Harshan i Ethan ku ta e promé muchanan na Aruba si souiso ku a manda code pa e International Space Station. I aki rato den Telenotisia delegashon di Kòrsou i Boneiru a yega pa asina partisipá na Weganan Interinsular 2024. I den internashonal outoridatnan na Miami ta trahando un plan di seguridat pa e temporada drùk di Spring Break Pa asina purba disminuí e aktonan di violensia ku sa pasa ku frekuensia. Tur esakinan i mas na kaminda. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Tambay clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Ministerio di Deporte ta indiká ku tur e detayenan ta kla pa e inisio di weganan interinsular mañan na Sentro Deportivo Frans Figaroa. Minister di Deporte Endy Croes tin un invitashon spesial pa henter pueblo sostené tur atletanan ku lo kompetí den e weganan. Nos ta contento di por informa cu tur cos ta cla pa ricibi e delegacionnan di Boneiro y tambe di Corsou pa cu e weganan interinsular lo cumsa na Aruba un di maart proximo parti mainta na Stadion Frans Figaroa y durante weekend ta bay tin tres diferente deporte entre e scolnan ca clasifica di Aruba, esnan di Corsou y esnan di Boneiro cu ta aterizando Aruba pa e gran wega aki. Aruba despues lo bai Boneiro den luna di mart y despues lo termina na aprel na Corsou pa asina conclui e weganan interinsular cu a reinicia bek desde aña pasa despues di shete aña. Nos ta haci un invitacion na henter e pueblo di Aruba bin apoya nos atletanan, nos muchanan di scol compitiendo contra Corsou y Boneiro e fin di siman aki. E referendo na e weganan interinsular awe tardi delegacion di Corsou y Boneiro a yega Aruba pa asina por participa na e competencianan cu lo cuminsa den fin di siman. Telenoticia a realisa algun entrevista cu e atletanan. Nos ta den preparacion pa cuminsa mañan mainta, dus djabièrnè mainta cu e apertura oficial cu lo tuma lugar nuebe ora di mainta na Centro Deportivo Frans Figueroa. Lo bay tin discursonan di e ministernan tanto di Aruba, di Corsou y diputado di Boneiro y seguidamente lo tin un ceremonia chikito. Y despues di apertura ey lo tin e weganan di trefbal di biaha den den Centro Deportivo Frans Figueroa y mas laat despues di merdia lo cuminsa e weganan di dam cu schaken na Centro Deportivo Centro di Bario Dakota. Y nos ta na Aruba e aña aki cu e prome parti di e weganan interinsular, dam, ajedrez cu dodgeball y esperando e delegacion e di dos parti di delegacion di Corsou y e delegacion di Boneiru pa nan yega Aruba. Di kuantu atleta nos ta papiando ku ta yegando? Nos ta papiando di mas o menos 33 atleta, pero e delegashon kompleto ta 45 mas o menos, dus logikamente lo tin e teknikonan i delegadonan tambe. Nos ta papiando over di 33 mucha, nos ta bin ku e deporte di trèfbal, dam ku ahedres. E muchanan a prepará hopi bon, mi ta nan ta hopi kontento ku nan por ta akinan, anto ku nan por kompetí kontra Aruba ku Kòrsou. Kon boso a prepara boso mes pa e kompetensia aki i kon a bai aña pasá kaba kuné? Sí, aña pasá el a bai bon. Despues di un par di aña nos a bolbe bin ku e weganan interinsular entre e Aruba, Kòrsou ku Boneiru. Anto e aña aki ta e di dos aña despues di a bin bolbe bin kuné. Nos ta siña di loke nos a hasi aña pasá. Tabata hopi kos a bai bon. Anto awor aki nos a hasi e mas mihó ainda. Nos a bin ku diferente deporte aserka, anto diferente kategorianan tambe. Ma riba ta un selekshon bastante grandi. Sí, ta bèrdat. Nos tin selekshon awor aki di 33 hende, sorry, atleta, mucha, anto despues nos tin e delegashon tambe. Nos tin diesshete mucha mucha muhé di trèfbal, nos tin kuater mucha di dam ku schaak, mucha muhé, anto kuater mucha hòmber di dam ku schaak. Ibiza ta preparando pa e Aruba International Half Marathon cu lo tuma lugar dies di maart. Hefe di Comunicatie y Voorlichting di Ibiza, Will Erasmus, tin algun detaye nobo en cuanto productonan cu a introduci recientemente pa e participantenan cu a inscribi caba, como tambe pa esnan cu ta desea di inscribi pa participa na e marathon. It's going to be one of those days again. The day that thousands have been waiting for. The day to set new goals, push boundaries, and make new memories. The day where a million drops of sweat will fall on the streets of Aruba. Nos kier a trece algun informacion nobo padilanti y asina motiva of stimula e participantenan y haci nan tigi excited, excitement pa cu e careda aki. E package pick up ta bay tuma luga dia nuebe di maart. Esey ta tuma luga na Alhambra Shops. Ke men nos ta bay ta creando un atmosfera di un expo ke men pa tur e participantenan cu ta bay ricibi nan paketenan nan por bay Alhambra. Ta bay tin diferente tiendanan disponible enanan pa e participantenan. Nos ta bay tin 360 booth pa saca potret. Y nos tin di mes cu bo ta bay haya nan bo t-shirt pa bo participa na e careda. Ke mende esaki ta algo nos ta treciendo nobo, prome biaha nos ta haciele, anto intencion ta pa cu cada aña nos bay haci esaki mas grandi y purba trece mas shopsnan, mas tiendanan pa asina nan bin show nan materialnan, equiponan di train cu nan tin y asina haci e evento mas grandi. Ke mende mi kier a informa tambe cu nos tin e kids run atrobe, nos tin algun spots habri ainda. Ke men pa e mayornan ku ke nan mucha partisipá, esaki lo ta un un kareda atrobe promé biaha ta wòrdu hasi, kareda úniko, ke men lo ta un great pa e muchanan eksperensiá esaki, partisipá den e half marathon komo mucha. E data kuatro bai ariba, ke men nos tin diferente distansia, ke men si bo subi riba e página di registrashon riba via nos Facebook òf via di online, bo ta bai haña tur e informashon di e kategoria, e distancia cu nan ta core. Mi kier a enfatisa e aña aki atrobe nos a bin bek e relay tur hende tabata pidi bid. Aña pasa nos a haci un cambio, pero despues di pa peticion di e comunidad completo nos a dicidi di cambia bek y e relay ta bay start fechola veis. Te mende ora tur e participantenan ta baha e chens di core di Jula Veis te cu Alhambra pa wak full e ruta cual ta un ruta hopi bunita pa wak tambe, e ta hopi fresco. Hopi nice, bo ta kore banda di beach, bo ta kore banda di matanan, subi den seronan, tin mira tur ruta hopi bunita. Ku e relay tambe kier a eksperensiá esaki p'esei nos a trese bèk pa boso. I nan nos tin nos trofeonan ku ta recycled trophies ke men esaki mi ta haya sa inisiativa di nos departamento hopi great i boso wak aki a ta hopi nice i nan ta di material resiklabel esei ta algu nos ta bezig kuné di algun temporada kaba ta purba di hinka esaki mas den nos aktividatnan. I usa materialnan resiklabel pa ku esaki. Mi kier a revelá nos medaya ku nos ta bai tin pa e karedanan aki. Ora bo ta wak e tinanan bunita i esaki ta i Aruba riba dje. Esaki ta un di e steunnan di kareda ku bo ta wak ku bo ta bai algu hopi bunita i ku bo por rekordá e Dia Nashonal di Aruba durante e Aruba International Half Marathon. I por ultimo mi kier a revelá e t-shirt di e kareda. Mi ta bai habri ki nada pa bos por wak e. E ta un t-shirt hopi bunita. Bos ta wak Aruba grandi riba dje. Esaki ta e ultimo añanan aki nos ta disidi di hasi esaki. Como cu nos tin hopi coredor cu tur ora nan ta bai participa afo pa representa Aruba y nos ta haya hopi yamada si nos tin t-shirt di Aruba cu nan por bai participa cune. Y nos ta disidi pa e half marathon nos ta bai traha un diseño si bo participa na nos careda bo ta bai tin un t-shirt hopi nechi Aruba riba dje. Ku kaminda ku bo bai kore den eksterior bo wasi ku esaki pa representá Aruba i bo ta bai ta nètjes bistí un bunita uniform, a pone asina. I den nos segmento internashonal, Miss Universo 2023 Sheynnis Palacios ta bishitá Costa Rica, e promé pais di Sentro Amérika ku e ta bishitá desde ku el a gana e korona, ounke e reina no a haña chèns di bishitá su mes pais na Nicaragua pa motibu di krísis sosiopolítiko. Ademas, Miami ta prepará pa e temporada di Spring Break. Outoridatnan di Miami tin pensá pa reforsá e seguridat e aña aki pa evitá aktonan di violensia. E lider di e partido Republikano, Mitch McConnell, a renunsiá. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Well, the pieces seem to be actually dovetailing by and large. What Israel has said is that there was a convoy of some 30 trucks, that they did open fire on them when they perceived themselves to be at threat. That's their view of it. And they opened fire also, they say, at the legs of people, which then apparently obviously causes people to fall. It causes panic. It causes people to try to run away. It causes the trucks to try to back out. This is what they're all saying, including a CNN reporter on the ground who was just quoted by our colleague in, in, in Israel just now, who was at the scene when it happened. This, you know, is, is absolutely classic occurrence as awful and ghoulish as it is, when you have actually starved an enclave of 2.3 million people for the last four to five months. And remember, October 9th, 2023, Yoav Gallant, the defense minister of Israel, said that there would be a complete siege of all basic humanitarian necessities into Gaza while this counteroffensive was on. And so this is entirely dependent on Israeli security. They are 100% the only force in charge of security inside Gaza. So therefore, these, the security operation has to be maintained. And because they've bombed so many of the police stations, so many of the you know, infrastructure, there is very little security. 2023 La nicaragüense Sheynnis Palacios, actual Miss Universo, se encuentra en Costa Rica. Puedo decirte que Costa Rica me ha hecho sentir en mi hogar y estoy inmensamente agradecida por el recibimiento, el amor que me han brindado. Es el primer país de Centroamérica que Palacios visita desde que en noviembre de 2023 ganó el certamen de belleza más importante del planeta. Este triunfo, aparte de ser de mi bella tierra de lagos y volcanes, es de ustedes, es de Panamá, también de Panamá, también de Honduras, también de El Salvador y Guatemala. Decenas de nicaragüenses residentes en Costa Rica recibieron a Sheynnis en el aeropuerto Juan Santa María. Yasser Bobadilla fue el único que logró acercarse a la reina. Fue bastante sorprendente. No pensé que, que lo iba a lograr, pero yo me propuse que ella me tenía que firmar la bandera y gracias a Dios se me dio. Otros nicaragüenses, aunque no pudieron saludar a la compatriota, muestran su emoción por la visita de Miss Universo. Hace mucho yo no me sentía tan orgullosa de Nicaragua como ella lo ha hecho. O sea, ella nos ha representado súper bien. Ella es un, hecho real de que las mujeres podemos triunfar, podemos lograr nuestros objetivos. Chainis ha postergado su regreso a Nicaragua desde que ganó el concurso. En diciembre del año pasado, el gobierno confijó la organización Miss Nicaragua y a su directora Karen Celeberti no se le permitió ingresar al país. Desde Managua, Donaldo Hernández de La Voz de América para Tele Aruba. Llegó el fin de una era para la bancada republicana en el Senado. Su líder desde hace 17 años, Mitch McConnell, anunció que dará un paso al costado para abrirle camino a una nueva generación de líderes. En medio de la extrema polarización política de Estados Unidos, McConnell estuvo dispuesto a negociar con los demócratas iniciativas bipartidistas como la ley de infraestructura, la ley para traer de vuelta la producción de semiconductores altamente concentrada en Asia y los fondos para Ucrania. McConnell se retira del liderazgo del Partido Republicano, pero cumplirá su periodo como senador, que termina en 2027. En su declaración, McConnell dijo que tras cumplir 82 años la semana pasada, siente que el fin de sus contribuciones se acerca. Sin embargo, su renuncia se da 3 semanas después de que un grupo de senadores republicanos del ala más conservadora, liderada por Ted Cruz, le pidieran la renuncia por considerar que durante los últimos 2 años, según ellos, se dedicó a apoyar la agenda política de los demócratas, es decir, a votar leyes bipartidistas. Le reclaman que también haya apoyado una iniciativa bipartidista para controlar la migración irregular, proyecto al que Trump se opuso públicamente y luego no prosperó ni en la Cámara ni en el Senado. Este es el contexto en el que se produce la renuncia del líder de los republicanos, Mitch McConnell. Desde Washington, Jaime Moreno, de La Voz de América para Tele Aruba. En Miami Beach no quieren que se repita el caos y la violencia registrados durante el Spring Break de años anteriores. Por esta razón, las autoridades reforzarán las medidas de seguridad y recuerdan que lo siguiente está prohibido: consumo de alcohol en público, fumar tabaco o marihuana, posesión o consumo de estupefacientes. Lo que hemos visto es que durante los últimos 10 años hemos tenido más de 30 tiroteos que han sucedido durante el Spring Break y este año estamos tomando medidas preventivas para prevenir que vengan tantas personas que se apoderen de la calle, que causen la criminalidad. Además, se van a elevar los precios de los estacionamientos. Circularán equipos lectores de matrículas para detectar conductores sospechosos y establecerán puntos de control de policía. Las medidas de reforzamiento de seguridad en el receso de primavera han generado debate entre los visitantes de la playa. Sin embargo, todos coinciden en que es necesario garantizar el disfrute durante esta temporada. Algunos horarios de funcionamientos de locales nocturnos serán regulados en los próximos días. El reforzamiento de la policía también contará con mayor número de oficiales de otras agencias del estado de Florida. Es el reporte. Soy José Perralete de La Voz de América, en Miami para Tele Aruba. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Tele Aruba pa mihor programacion. Pasa un feliz nochi. Te mañan.